Apabilo lah tibo wakatu, apabilo tibo wakatu mati seseorang, sadatiak tu sangat ndak bisa minta capek tu sangat, sadatiak bak tu ndak lo bisa minta lambek. Amuah ndak amuah, picayo ndak picayo, nyo pasti. Awak ndak picayo doh Tuanku, pasti tibo. Awak ndak amuah doh Tuanku, pasti amuah. Ah, bantuak ko ndak ka mati doh. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, nyalakan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terbaru dari Muhammad Arif, Tuanku Bandaro Sati. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Kito hormati Bapak Lurah yang alhamdulillah malam ini beliau bisa bersama kita. Selanjutnya yang kita hormati Bapak Ketua serta pengurus pembangunan Masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah. Masjid Ahlus Sunnah Kapalo Koto, Kacamatan Pauah, Koto Padang. Kota Padang, ya. Selanjutnya kami hormati alumni SMP 14 Pauah Padang, angkatan 88. Padang, baiak kini yang barado baliau di Jakarta, di Medan, di Pakanbaru, Dumai, Jambi, Batam, di mano sajo barado, yang mano malam kini berkat kebersamaan Angkatan 88 itu, Pak, kito di kampuang, kito di Pauah, lah bisa menikmati kajian duo kali, bulan dahulu dengan Bapak Ustaz Jalfatullah, bulan kini dengan Muhammad Arif. Baik, khusus dan istimewa kepada bapak-bapak beserta ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat yang telah hadir dalam masjid malam kini. Partamo sakali, ingin rasonyo ibu-ibu, ambo jo apak-apak di siko, baik ibu-ibu, bersyukur kapado Allah. Karano sampai datiak kini, Pak, Bu, kito masih dihidupkan oleh Allah. Dan kehidupan awak malam kini bisa wak pagunoan untuak datang ka masajik. Sabananyo, Mak, banyak urang nan iduik malam kini, Pak. Tapi ndak bisa nyo tibo ka masajik, Pak. Banyak urang nan iduik ni, Mak. Alhamdulillah, kito dengan izin Allah, nan jauah kami dari Pariaman. Siang tadi ambo cari Pasaman, Bapak Ibu. Jam sudah zuhur tadi ambo di Pasaman, di Padang Sawah. Asar ambo tadi acara di Tiku Pasir Paneh. Magrib ambo transit di Kota Pariaman, langsung berangkat ke sini. Kalau tidak dengan kodrat dan iradat Allah, mungkin nan jauah ndak tibo doh, Pak. Nan ampia ndak datang dari sana. Untuk itu, mari semua malam ini kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Maleh urang siko. Maleh sih, ya. Mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil alamin. Awak tadi hari ini boleh. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan alam, Pari Paga Makkah Madinah, bintang bintang rohani di sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pandahuluan kato, mungkin ambo cukupkan sademikian sajo. Janji lah diarek, Pak. Padang lah diukua, bahwa malam kini kito maadoan kajian. Sebelumnyo, Bapak Ibu, mari kito liek dan kito sadari bahwa ari ini hidup. Kini kito hidup. Mungkin sajo beko, bisuak, lusa, minggu ka tibo, atau taun ka tibo, mungkin mati. Ma, bara mamak ni, SMA? 67, patuiknyo kalah mati dek urang. Kalau manuruik umua Nabi ko mah, umua Nabi ko kan 63. Dek sayang Tuhan, mamak ambo ko dilabiahan dek Tuhan umua, lah 67 kiro. Kalau mamak masih dikasih Allah kesehatan, alhamdulillah. Jadi, apo dasar kaji kini ko? Dasar kaji kito malam kini lah, kullu nafsin zaiqatul maut. Sekali lagi, kullu nafsin zaiqatul maut. Seluruh yang bernyawa pasti mati. Andai lah, Pak Andai. Lah lamo Andai kini. 27 ah. Bila 69 dalam mana, kalau bila 27. Oke. Berarti kalau kita pahamkan dengan Quran, "Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun." Atau la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Boleh. Apabila lah tibo waktu, apabila tibo wakatu mati seseorang, sadatiak tu sangat ndak bisa minta capek tu sangat, sadatiak bak ndak lo bisa minta lambek. Amuah ndak amuah, picayo ndak picayo, nyo pasti. Awak ndak picayo doh Tuanku, pasti tibo. Awak ndak amuah doh Tuanku, pasti amuah. Ah, bantuak ko ndak ka mati ko. Lagu kaya, bantuak. Ko walaupun bodoh-bodoh nan gitu. Ha? Ajo jan nyamai jo. Udah, siko ado jo, siko udah. Kalau di kampuang tu ajo, siko udah. Jadi, kalau kito lah manyadari, atau kito lah tahu, kito lah mamaklumi bahwa semuanya kito akan mati, tinggal kaji wajib, apakah awak alah siap untuak mati? Bapak Ibu, lah siap untuak mati? Alun? Kok mati bisuak baa? Bisuak pagi mati. Samintaro awak alun siap lai, Pak. Samintaro bak kato urang, jan sampai barangkek kosong kapa, Mak Ji. Kok kito pulang kampuang, Pak? Baiak urang nan tingga di Jakarta, urang nan tingga di Medan, tingga di Pakanbaru, tingga di Dumai, tingga di Batam, di Bali pun samo sakali, di Medan, di luar negeri, di Malaysia, Singapura, Italia, di mana saja Anda berada, anak-anak Minang ado sampai situ, Bapak Ibu. Di mana saja Anda berada, pastikan Anda siap untuk innalillahi wa inna ilaihi. Lain lo kaji, mako masalah mati tu, mana tahu sampai tu. Tak tahu, kalau itu takana deh. Ado mau karang-karang lagi tu, lah. Mungkin itu lo rasaki lo situ. Kato guru ambo di pondok pesantren, Mak, kalau jamaah tu lah yakin, maso iduiknyo ka batuka jo mati, maso dunianyo ka batuka jo akhirat, lah yakinnyo, apo sajo kaji di biar, Pak, tarimo, Pak. Kalau takana jo maso ka mati. Yang payah urang ini, Pak, kan ndak takana-kana dio ka mati doh. Katonyo ka iduik salamo nyo. Katonyo dunia ko nyo ka mampunyo. Katonyo arato ko nyo ka maambiak suruah. Ndak takana doh Bapak Ibu maso ka mati. Ah, kecek urang. Disangko paneh ka sampai patang, kironyo ujan di tangah hari. Disangko umua lai ka panjang, kironyo Inyo mati sabalun babini. Kiro dak sangko urang, Pak. Tibo malaikat maut. Sadang mangano, sadang baundang. Nyon, nyon, padahal sadang mancari HP lah. Nyon, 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 nyon. Ado lantaran lah mati. Langsuang mati, yo. Alun solat lai, alun puaso lai, alun zakat lai, alun haji lai, alun tobat lai, mati Bapak Ibu. Ada apa dengan Anda? Lun subagai Allah juo lai, Pak, mati. Bayangkan dong, puaso ndak sato, ngaji ka masajik ndak jan, sadakah sampilik kariang, puaso sunah ndak ada. Itulah tibo mati. Kiro-kiro, Pak, kalau tibo di akhirat, apo nan ka dibawo itu, Pak? Nan ka dibawo ka akhirat itu, nah, kok bakal aja dek ka pai je ka akhirat sabananyo, Pak. Kok ndak udah dulu, ambo kudian. Ndak ambo kudian, udah dulu sumbarangan lah. Yo, ka nama-nama lah, nah. Nan jaleh awak lah positif mati sabananyo. Tapi nan dikhawatirkan ndak bilo mati, Pak. Bilo mati, nah itu dikaji, Pak. Nan dipikian, apo nan ka dibawo mati? Kalau bilo mati, bisa ditantuan gini, Pak. Contoh amak, Pak. Amak ko umua sadang 100 tahun. Kini lah pakai 67. Tingga lai 23, kan, Mak? Tigo-tigo tingga, Mak. Ah, lah, tu lagi mati amak ni tu. Kan tigo-tigo ni tingganyo. Tahun, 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 32, bara tingga lai? Pandai matematika, Pak. Oke, Mamak, ambo ko 33 tahun lai. Etong tahun, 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 32, bara tingga lai? Satahun, bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Bulan, minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Tu capek, Mak. Saminggu, hari, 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 6 hari, bara tingga lai? Samalam, jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Sajam, nik, nik, nik. 59 minik, bara tingga lai? Minik. Tiak, tiak, tiak. 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang. Allah ndak tantu. Ibadah tidak ado, doso banyak, narako dalam tangan, Pak. Ndak bisa diago itu, Pak. Doso banyak, ibadah tidak ada, Allah ndak tantu, mati datang, Anda sia-sia. Banyak kini urang itu, Pak. Nampak dek ambo. Yo, Pak, ndak ado nyo ka masajik, Pak. Ndak ado nyo mambaco Quran, Pak. Astagfirullah. Ndak ado nyo baco Quran, Pak. Ndak ado nyo sato puaso. Ndak ado nyo basadakah, Pak. Ndak ado nyo mambantu anak yatim. Pitih tu lai banyak. Bantuak pas bantuak urang lo. Bantuak urang lo. Bantuak awak lo. Tapi nyo ndak ajan ka basajik ko doh. Wah, ambo caliak jak masuak di Kota Padang, weh, main budak tu. Nan urang nan dak rami tu barapek bana rumah. Sajik ko nampak di jalan tadi, Pak. Kiro ambo caliak di masajik, kato ko sarami ko Kota Padang, ko di Kamali Upah urang suruah. Pantang je ko di Banda Aceh ngaji Bapak Ibu, ndak sarami dah Kamali Upah pai kalua tu. Di Medan Bapak Ibu, di, anu, Tanjuang Berawa, ko ngaji panuah lah. Iko Kota Padang sarami ko urang. Aku bantu aja bos dulu. Alah. Ma masalah ko, kito urang Padang. Urang Padang urang bagak, urang hebat. Kapau manuju malaikat-malaikat maut tu diago beko. Badolo amuah malaikat maut, sia nan ka japuik nyo, Pak? Bari dak? Tibo di pihak malaikat maut diusir, cek kok bisa? Tak bisa, Pak. Yo mati tetap yo mati. Cuma yang kito pikirkan ini, Pak, kok nyampang pendek pamintaan. Setiap madikin juo baru, Pak. Cubo prediksi, Pak. Ambo tahu, mande-mande, amai-amai, ibu apak-apak, uda-uda. Ambo tahu awak lah banyak ibadah. Tapi cubo tunjuakan mano ibadah awak nan lah bisa awak bawa ka akhirat. Kok sumbayang awak, sumbayang yang mano nan lah bisa ditarimo dek Allah? Ambo tadi Jumat, Pak, imam Masjid Baiturrahman Cacam. Sampai kini, Pak, alun bisa ambo tahu doh, Pak, antah lai ditarimo sumbayang ambo jadi imam tadi, antah indak. Dari sumbayang ambo. Iyo bana lah ko. Bara rakaat ko yo? Limo lah. Siapo kok limo, tapi, oh, yo, Pak. Oh, yo. Ndak bisa kito manarimo, Pak. Ndak bisa kito tahu dulu. Ndak bisa kito reda. Antah lai ditarimo dek Allah ibadah awak tadi, antah indak. Antah lai pasti, antah indak. Antah lai cukuik rukun 13, antah indak. Antah lai cukuik syarat nan limo, antah indak. Antah lai barasiah najis, antah indak. Antah lai barasiah hadas, antah indak. Solat bantuak mudah, Pak. Tapi faktor penunjang banyak. Nan partamo, barasiah najis. Tigo najis barasiah tu. Nan kaduo, barasiah hadas. Duo barasiah tu. Sudah tu tambah rukun 13. Tambah syarat limo. Bara di buku tu. Clear sado tu, baru bisa dikatokan sah baru tu, Pak. Lu ditarimo di Mak. Baru sah sumbayang itu baru. Rukunnyo 13. Syaratnyo limo. Bara tu, Bu? 15 bara deh, Bu. Awak lah cari hal jelas yang asik. 18 tu baru rukun syarat baru, Pak. Alah ka cukuik ka 18? Kalau cukuik lah tu, ndak sah. Bukan permasalahan diterima dan tidak diterima, permasalahan sahkah apa belum. Kalau alun cukuik rukun syarat, ndak sah. Manga ka ditarimo sah se indak tu? Sah jo indak sumbayang tu ditarimo lo tu. Kantiang lah awak tu. Tak ado awak bakawan jo malaikat nan tukang tarimo. Awak ado urang di dalam tu. Sumbayang sakini, itu ibo Tuhan, eh. Tak bisa doh, Pak. Kalau kata dulu bisa. Biar bayar di sana aja, Pak. Kalau jadi ya, mau bisuak anu, ah. Saya telepon di WA aja bisa, Pak. Awak ni kenal jo Buya Mayadi. Cubo nak kenal awak ni, Pak, bawa kan, Pak, kan? Sama, Pak. Ada itu, ada itu organisasi tu, apa, Pak? Di pintu tu tanyo, cari ado, Pak? Oh, dari Langgam, oh, ya. Malaikat ndak ado urang tu, Pak, tu siapapun anda, apo jo pangkek, banyak jo kayo awak, apo jo tinggi hebat awak, bara tinggi ilmu awak, kalau malaikat maut tibo, barangkek Bapak Ibu. Ah, kato lai tu, "Iza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ni, Pak, dunia ko ndak iyo bana doh. Kato awak jadi urang kayo di dunia ko sanang, Bu, lah kayo kiro indak badosa. Kato awak jadi urang bapangkek di dunia ko sanang, Pak, kiro lah bapangkek awak, ndak lo sanang tu, Pak. Kato awak jadi urang gagah model ambo ko, sanang ka jawara. Nah, gagah ndak lo. Kan memang gagah. Yo, kalau mau cari apo, kalau yo, Pak. Itu kan ada foto ko dibuek urang, tak tahu. Nampak di ambo, nampak di urang, tak tahu apo dah. Nampak di ambo, dia gagah, maksudnya. Hijau manis. Iya. Gagah. Kalau manis tu polisi. Ambo juo dah tu. Jadi cubo tu malawan-lawan. Kita berarti jajan di bawah. Kironyo semua sirna. Kecek awak jadi urang kayo, sanang lah kayo, ndak lo sanang, Bapak. Kecek awak jadi urang bapangkek, sanang, kiro bapangkek, ndak lo hebat, Bapak. Kecek awak jadi urang sukses, hebat, sanang, dia lah sukses, lo indak lo dapat. Jadi, apo yang hebat? Apo yang lasuah? Apo yang manangko? Yang hebat itu apa? Yang hebat itu, siapapun Anda, dimanapun ekonomi Anda, semiskin apapun kita, tapi lai terjalin hubungan dengan la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Sakali lai lah, la ilaha. Tu baru hebat tu, Pak, kalau indak bid'ah. Ini partai penghancur Islam tu tahu, Pak, partai bid'ah. Sumbayang awak pakai tasabiah, bid'ah. Pakai usalli wak, bid'ah. Pakai kunuik wak, bid'ah. Abaan elai, ndak sumbayang jo anak elai, urusan anak bini-bini tu. Tu panyakik ini, Pak. Do urang maningga didoaan, bid'ah. Ah, manga awak lai? Sudah sumbayang bertahlil, imam subhanallah, walhamdulillah, Allahu Akbar, bid'ah. Maulud Nabi bisuak ko, bid'ah. Kecek paja bini tu. Nabi diingek, bid'ah. Nabi indak mambuek. Sia indak mambuek? Nabi paliang acok maulud pado awak. Maulud tu arti apo, Ngku? Maulud tu mangana ari lahia. Maingek kalahiran. Kalau Nabi mauluidnyo, Pak, sakali saminggu. Ditanyo Nabi, "Ya Rasulullah, kenapa ya Rasulullah puasa hari Senin?" Kata Rasulullah, "Hari Senin, hari dilahirkan aku ke dunia ini." Di Nabi puaso hari Senin tu, Pak, mangana hari lahianyo. Awak umaik Nabi, sakali satahun nyo maulud Nabi, dituding dek urang subalah, haram je. Mai yang tagak siko kini ko juo. Kini ko je, jan beko lah baliak ambo. Lah baliak ambo, apo boleh mamak ambo tingga jadi, Pak. Yo kini ko lah. Dalil ko. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Sesungguhnyo Allah, innallaha wa malaikatahu, dan seluruh malaikatnyo Allah, bersalawat mereka akan Nabi. Allah manjadikan Muhammad tu. Tuhan nan manjadikan Muhammad itu lai basalawat ka Muhammad. Dalam Maulid Nabi tu, Pak, isinyo salawat. Kalau urang badikia Rabbana tu, Pak, suka dikia Rabbana, Rabbana. Kalau di kampuang ko, di Pariaman, dikianyo dikia Rabbana, pakai Rabbana. Kalau di Pasaman, pakai Rabbana. Awal dikianyo salawat. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Nabi dah buek ko. Mangko Nabi salawat ka Nabi. Awak nan ka mambuek salawat ka Nabi. Ndak Nabi basalawat doh. Nyo kan dalil bid'ah tu Nabi ndak buek je. Kok disasakkan tu, Pak, liwat urang sobok jadi Nabi je, Pak. Itu jawab dia. Dikecek dia Nabi ndak buek tu, alhamdulillah, urang sobok jadi Nabi, babuek, eh. Karena ko, apo Bapak Ibu, kalau amaliah amal awak diharaman urang, wajib awak tagak, Pak. Jan anu jo. Maulid awak Ahlussunnah dikecek nyo bid'ah, Isra Mi'raj awak dikecek nyo bid'ah, memperingati Al-Quran, turun nuzul Quran dikecek nyo bid'ah. Bilo awak ka baibadah, Pak, lah haram je sado jo tu, anjing jo, kalah awak, ndak buliah kalah. Ini kan lah banyak adiak-adiak awak nan mangikuik tu. Ah, tu bid'ah. Karena nyo tak punyo generasi belum dia. Nyo dak punyo kaji doh. Di generasi muda awak lah ikuik-ikuik lo mangecek induak e bid'ah. Mamak e dikecek bid'ah. Kito pemuka dikecek bid'ah. Kenapa? Nyo ikuik kajian YouTube, nyo ikuik kajian-kajian yang tak terjawab tu, yang tidak ado dasarnyo itu. Awal sanad di Indonesia, Bapak, kito urang yang Ahlus Sunnah wal Jamaah, Al-Syariah, kito lah jaleh Al-Mutalidiyah, Bapak Ibu, lah jelas kito nan diikuik dek awak, lah jaleh tali sampai ka Rasulullah. Kalau kito di Padang, Bapak, jaleh sampai ka Nabi Muhammad, Pak. Sumatera Barat Islam kalau inyak Tuan Syekh Burhanuddin Bulakani, ndak bisa dibantah ka mano itu. Oh, sebelum Syekh Burhanuddin tu anu kan ado ko urang nan ma-Islamkan. Iya, tapi ndak berhasil. Setelah inyak Tuan Syekh Burhanuddin berbalik dari Aceh Singkil, mengajar di tanah Minang, sampai hari ini Minangkabau Islam, Pak. Syekh Burhanuddin mengajar dengan gurunya Syekh Abdurrahman As-Singkil. Syekh Abdurrahman mengaji Syekh Ahmad Al-Kasasi Al-Madani. Syekh Al-Madani mengaji tarikh kapado Syekh Sayyidina Ali. Sayyidina Ali mengaji dengan mituonyo, kakaknyo, yaitu Tuan Besar Mustafa Muhammad. Tantu jan kie, Pak. Ranji kaji awak tu urang Minangkabau ko Islam dengan siapa? Syekh Burhanuddin. Syekh Burhanuddin tu Islamnya dengan siapa? Dengan Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf tu siapa gurunya? Ahmad Al-Kasasi Al-Madani. Al-Madani tu Madinah. Sampai ka Nabi, Pak, jelas ranji saudara. Tibo kini, Pak, urang ndak tahu jo awak, tak di ma lahia paja tu. Lah diharam ajo, Pak, amaliah awak mah. Mama, Pak, mama, kalau mama besok pagi sumbayang batua sakali, haram je. Anda mah takuak bajalan. Ndak, Tuhan kan suara kuat. Kadang-kadang, Mak, dek awak diam, kecek awak ko kalah. Kito ndak ka kalah doh, Pak. Banyak aku diam. Kemudian, hai. Tidak, Pak. Ayo, masuk ke malam, lagi lah. Kito mangaji tadi mulai jam 9.04, kito sudah jam 9.04. Nah, ulang, Pak, ya. Jadi, jan sampai bapak-bapak, ibu, kaum muslimin, urang Masjid Ahlussunnah Pauah Padang ini khususnyo, jan sampai ambo jo awak diobrak-abrik, jan ambo jo dikecewa bid'ah tu ditinggal amaliah, bid'ah badoa, ndak badoa lo ado, urang maningga didoa bid'ah ditahlilkan, ndak batahlil lo ado. Manyabuik la ilaha illallah disabuik urang haram lo. Fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Barangkali sabuik itu Al-Quran. Uzkurullaha zikran kasira. Sabuik-sabuik Tuhan banyak-banyak. Nyo nan sanang ati, Pak. Maaf, ya, Bang. Tema kito di kan kamatian, tapi ko manyangkut juo iko, kito ka mati. Nan sanang atinyo, Pak, sudah sumbayang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tu lari je lagi imam-imam itu kalua. Tagak sadolah, tu nan sanang ati. Ah, namo sumbayang ini. Lai sah tu, ko sah. Cuma ndak berwibawa, Pak. Sudah assalamualaikum, tu lari sajo. Patang ko lo baru tuanku lah, salat dulu, lai kami batasbih, lai imam kami baca usalli, lai pakai bismillah, lai pakai kunut, lai pakai zikir, lai pakai doa. Bisa jak patang ko buah. Yo, ayo. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Ndak ado urang main di asal karaja kau jangan, naik. Assalamualaikum warahmatullah. Salasai, lagi, lagi doa susunan aja. Kadang malaikat yang lalu jadi. Susunan lagi, kamang je malaikat. Imam duduk aja lari kan. Malaikat kecek nama, "Mang, tasaci kita." Baru sudah salam, langsung lari ni kalua. Ko, batanyo lo kami ka Ungku, lai sah sumbayang? Masalah sumbayang sah sajo. Ndak ado masalah sumbayang tu. Cuma adab batuhan ka Allah. Kalau yo Allah, Allah nan awak adoan, Tuhan. Sadangkan mamak awak je, bupati je, wali kota je, keceknyo ndak amuah, malaikat nan tu, Pak. Basitinah, Pak. Amuah bupati, ah. Ini kado jo anu lah, ya. Izin ambo dulu, ah. Izin, mohon izin ambo, bupati. Iyo, Tuanku. Ko Tuhan, jo Tuhan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cek malaikat, dek awak. Waang dek a, cek malaikat. Gua dah kira dah. Ini babahayo, Pak. Nyo mampamudah, nyo mampamurah-murahi. Sementara, Bapak Ibu, inyo kito kana, kito ka barangkek pulang kampuang. Ado ka dibawa, kalau sumbayang limo kali sahari samalam, itu, Pak, kewajiban. Itu kewajiban. Ibaratnyo, Pak, kali lubang tutuik lubang. Kalau ndak sumbayang, awak badoso besar. Ndak sumbayang zuhur, dosa besar. Ndak sumbayang asar, doso besar. Ndak sumbayang zuhur, magrib, zuhur, isya, segala macam, berdoso besar. Kalau lai sumbayang, Pak, lapeh doso besar. Apo untuak itu? Kok lai batasbiah, kok lai sunat rawatib, kok lai berzikir, kok lai bertakbir. Nah, tu baru lapeh, Pak. Tapi kalau sumbayang limo kali samalam, itu namonyo pulang pokok. Kewajiban tu kalau tabayia kan pulang pokok tu, Pak. Sumbayang tu kan kewajiban. Kalau ndak dibayia, badoso. Kalau dibayia, abih doso. Atau mangko ditambah dengan sunnah, dengan zikir, dengan tahlil, dengan baca Quran, ayat kursi, lah diatur dek guru-guru, Pak. Lah ado wiridnyo. Allahumma anta salam, wa ila hukum, Al-Fatihah, ayat kursi, sampai inna dina, tulijul laila fin nahar, sampai ila rabbana subhanallah. Bara kali subhanallah, Ibu? Tigo kali malah. Tigo. 33. Allah, alhamdulillah. 33. Allahu Akbar. 33. Bara sado, Bu? 69 lah. 99. Ah, yo, 99. Ibu kan berapa je kan, Bu? Dulu lah 99. Mana sembilan? 99 tu dah kito cukuikan 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Astagfirullah. Balah indah dan nyamannyo hati kito, Pak. Sudah sumbayang isya, subhanallah. Sudah salat isya, alhamdulillah. alhamdulillah. Sudah salam bisa takbir, Allahu Akbar. Bisa lo kalau ada waktu, fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Muluik nyabuik Allah, hati manyabuik Allah. Nikmat dengan Allah. Sedangkan nikmat dengan tetangga, dengan keluarga pulang jo indak. Pulang keluarga awak bacengkrama awak, "Deh, uda lamo uda ndak pulang, deh. Agak panah ambo di uda." "Iyo, minumlah dulu tauku jadi," kato awak. Utah-utah awak sanang. Ko jo Tuhan. Barulah ka indahnyo. Aduh, ndak pandai mau ngecek dah, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la. Orang sibuk dengan Tuhannya, orang indah, hatinyo babungo jo Allah. Sanang hati jo Allah. Iko ko, Pak, nan ka dipisahan dek urang Wahabiyah. Iko nan ka ditangga dek urang ko, supayo muslim yang sabananyo ko, Pak, tangga zikrullah, tangga tasbih, tangga sunnah, tangga amaliyah. Samo jo inyo lai ko, sampai-sampai dikecek Tuhan di langik, summa stawa alal arsy. Tuhan di langik. Ndak surang alah jo urang Padang nan ka muah, Pak, mangecek Tuhan tingga di langik. Di langik Tuhan tingga tu kicuah ajo ari, yo. Tuhan di langik, awak bawah. Kicuah taruih tu, yo. Awak urang Minang, urang di langik, kan pikia lah. Jadi Tuhan di langik, bukti kalau mandoa nampak kateh. Paja gilo. Asiang-asiang dia bukti, yo. Manga Tuhan di langik tingga? Kalau di langik Tuhan tingga, Pak, sabalun langik dibuek, di ma tingga baliak? Langik patang ko dibuek Tuhan tu, Pak. Tu sabalun dibuek, di ma tingga, yo? Nolong ko kata pilawik. Aja tilik. Banyaklah pangikuik, ambo heran tu dek, yo. Banyaklah pangikuik, yo, Mak. Pakai lo mangecek Tuhan tu dari langik. Ko dalil, eh? Kalau dalil Tuhan di langik dikeceknyo, Bapak Ibu, kalau awak kecek, apo yang dibutuhkan dasar? Wakatu Nabi Isa berak, wakatu Nabi di Padang, ado Tuhan itu pindah-pindah ka langik, pindah ka bawah. Awak Padang, ado tingga langik, baik. Nyo ndak paham dengan Tuhan. Tuhan itu laisa kamitslihi syai'un wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allah tu ndak sarupo dengan alam ini. Kalau di ateh Tuhan, samo jo alam tu, Pak. Batampaik samo jo awak. Mewah. Baa nan sabananyo tu? Ayo kaji nan sabananyo, kaji awaknyo, Pak. Dikaji dulu, hayai, alimu, kudarai, iradai, samiak, basir. Takana deh, dah. Weh, deh, lah, lah, je. Hayai, alimu, kudarai, iradai, samiak, basir, kalam. Hayat, hayat Allah, ilmu, ilmu Allah, kudarai, kudarai Allah. Murah juo. Aku tagak, ditagakkan Allah. Aku rukuak, rukuakkan Allah. Aku sujud, Allah. Aku ado, aku kayo, aku miskin, aku nikah, aku mati, dimatikan Allah. Kalau model itu kaji kalah aman aja, Pak. Tibo miskin, takana dek awak dimiskinkan. Lah, habis itu lah. Ndak diniayo urang lah, Pak. Ko ado lo kawan kini juo. Ndak jua bali kadai, aha, kadai dikajo urang. Sia mangajoan kadai, yo? Sia mangajoan kadai? Memang ari awak tu ari ndak barajaki, memang awak ari bangkrut. Atau batua urang maniayo, bali elok tu juo asap, ado asap. Asap ni layang, eh. Ah, dalam anu, dalam piriang nan pakai aia. Yo, yo, asap. Tu balenong dalam aia. Cubo ndak dalam aia. Aniang aia. Iyo, cubo lah, Pak, layang, tapi dalam aia, ko di ateh, di dalam aia, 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 aia. Nah. Caliak dulu, Pak. Ah, balenong, yo. Baru samo ado aia lah, yo. Ah, kadang manungkuik asam, Pak. Manungkuik asam. Wah, manggeliang. Manggeliang, paja pamanggeliang, pasien tu capek. Paja, yo ka parah mau malawan, eh. Ana malawan diam, jawab di petan bagi apa jangan, eh. Ana malawan, ana. Bayang aja deh. Ah, balimpik. Ah. Mancaliak balimpik tu dah batambah parah. Oh, iyo, masalah ko. Oh, iyo, baameh ni ko. Apo pakai ameh ko? Sudah awak lah bangkrut, pakai ameh lu, be. Nah, tu dak lai. Sia mangarajoan gati, Pak. Kalau iko modelnyo, Indak jauah nan lenggang ni ka pihak pado. Nah, bawa baru sanak pakai lah. Lenggang ni ka pihak ndak jauah dah doh. Tu sanak awak doh. Sia kiro-kiro lah, indak batunjuak tu dah lah. Cuma kiro-kiro ngai kuniang-kuniang tinggi bang. Kiro-kiro kuniang-kuniang tinggi tu pambayarnyo sorang. Dah bawa ka rekam. Telepon, Bang. Dah. Apo, Bang? Takana di awak, baa kok punyo awak nan dak karajoan? Tu mah, karano punyo awak nan karajoan, punyo urang nan karajoan lain. Ah, cakap urang pambayar gara-gara si liak lai, Bang. Kalau ayah kaji tadi bangkrut, bangkrut awak takana di bansaik Allah. Aman jo tu, Bang. Kok sakik awak takana di sakikan Allah. Kok bacarai awak takana di pacaraian Allah. Kok kayo awak takana di kayoan. Salasai itu je pai duit kama-kama, pailah. Pi bao kaji tauhid. Satu yang berfiil, satu yang berfiil, yang bersifat, satu yang berwujud. Semua yang terjadi menurut yang satu. Indak buliah suradak babi, suradak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Apo yang tarjadi di kito di sana, itu adalah program Tuhan. Ndak ado tu, ko dek urang ko mah. Ndak amuah ko doh. Urang nan mangarajoan ko mah. Oke, ambo ikuik salangkah mah lah. Karajoan urang, oke. Di karajoan urang, saling pacuri doa lah, kalau aja mah. Hong, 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 doa panah, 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 malipai sipai tulah tibo tanah, tanah lapang. Tibo di gunuang, gunuang luntuah, tibo di batu, batu balah, tibo di aia, aia kuntang kariang. Hong. Kok takuik tanah kalamang, tibo ka di batang tubuah sabulan kalamang, kok takuik aia kuntang kariang, tibo ka di dalah dado sabulan kuntang kariang. Hong. Pakai antu. Tapi picayo ka ibu, ndak ka bisa manggarik bibia urang nan mandoa tu doh, kalau ndak digarikan Tuhan. Padahal ka sampiang kaji, Pak. Nyo putusannyo dek Tuhan. Barana hebat sihir paja tu, barana hebat ramuannyo, kalau indak kecek Tuhan, ndak bisa. 100% picayo lah. Bara hebat ilmunyo, kalau indak kecek Allah, ah, kecek urang Minang, Bapak, kalau ndak bagarih, ndak ka bapahek, Pak. Kalau ndak bajanjian, ndak ka batapek, Pak. Nan bagarih tu ndak bagarih. Siko bagarih, ko bagarih, Pak. Nan bagarih ndak ka bapahek, Pak. Nan barakuak ndak ka batapang, ndak ka bisa maleset, Pak. Awak lah capek, ya. Kok Kok. Pai suami kalua, kok. Kok basuo jo anu ko. Lawan mangulung-gulung je bau. Ndak pulang laki e, kok. Ndak ado pitih laki e, kok. Kok kakok aja yo, Pak. Sakik palo, sakik palo. Baca weh palo. Anu apo? Payah pikia. Caliak WA di WA laki, ndak yo masuak. Kiro panek ndak mau WA laki, yo di WA mantan, eh. Halo, assalamualaikum. Muah. Aja setan kiro, eh. Mantan samo sakolah, eh, takana, eh. Samo sakolah tahun 88 gitu, eh. Ah, mantan 88 SMP bawah, eh. SMP di mana, Pak? SMP bawah, angkatan 88. Laki ditelepon dak amuah, karena mantan di Medan, Jakarta. Halo, assalamualaikum. Lunak gigi kalau nikah ka mantan ya. Tapi kalau laki, "Assalamualaikum, di mana?" Kau si mak bawa, "Pulang lah, eh. Lambek nai jam 10, setengah 10, ah. Yo, yo, bali susu, susu. Susu, susu, tentu dah susu. Susu ada tentu di den." Nah, bali susu lah, assalamualaikum, assalamualaikum. Lah, tu jo laki eh, tu lah. Tapi kalau jo mantan, eh, "Halo, assalamualaikum. Salam, di ma, Bang?" "Dah jadi yo ka ini. Yo, di ma Bang tunggu?" "Ah, Bang tunggu je di pintu narako, ha." Lah, kembali ke permasalahan kita. Ah, masalah kita ni, Bang, tu. Iduik ka batuka jo mati. Sabanta, eh. Sabanta, eh. Nah. Oi. Sabanta, eh. Picayo juo lah. Sabanta. Ndak picayo, picayo, Pak. Kalau masalah kaji, Bapak, kaji pasti. Kamatian tu pasti. Pareso solat anda, pareso zakat anda, pareso sadakah anda, pareso amal saleh anda. Kalau solat nan wak buek salamo ko, Bapak Ibu, karano alam, ndak ditarimo dek Allah. Mako sumbayang na jo uda kini dah. Eh, awak kan takuik ka basajik. Ndak sumbayang awak, apo kato urang kaliliang beko. Sumbayang anda ditolak. Doh, cek dah. Eh, Uni Haji. Ka masajik mano Uni Haji kini? Deh, awak kan lah pulang di Makkah. Urang lah bahaji ka awak. Kalau ndak sumbayang awak, apo beko kecek urang kaliliang. Salli faqal sujud. Allah. Sumbayang ditolak, madukula, masuk sesuatu. Kalau ado sesuatu, namonyo sumbayang, Pak. Ado yang bahayo, napa? Ado urang sumbayang maharap pahalo. Tuh, anak-anak. Dikecek lai, ado urang sumbayang maharap sarugo. Kaduo-duonyo, Pak, belum benar. Marah Allah. Awak sumbayang tapi nan dietong pahalo, Pak. Dek sumbayang berjamaah, pahalo 27. Kasudahnyo sumbayang sakali saminggu je, Pak. Sabab kalau limo kali sumbayang kan limo pahalo, kali limo kali limo, 25 baru. Hanyolah 27 dapek pahalo dek sakali 5 ari je sumbayang je lai. Mano sumbayang ni? Dek patang lah 27 dapek dek. Lah, apo lampau nan kini je lai tu. Oh, cadiak lah je lai, ayo. Salah. Yang ditaksirnyo, yang dimukasuiknyo dengan solat itu bukan Allah, hanya pahala. Yang dicarinyo bukan Allah, yang dicarinyo adalah surga. Sabananyo, Pak, maaf ya, ketek ko sampai, ndak patuik sabananyo awak urang ko, Pak, awak manusia ko minta upah pahalo tu ka Tuhan. Baa kok ndak patuik tu ko? Putuih kaji baibaraik putuih ilmu manasaka. Buek kia contoh, Pak. Kito ka manyubarang batang aia, Pak. Ka manyubarang batang aia. Tahu urang siko batang aia, dak? Dak? Apo batang aia, Ibu? Sungai apo? Aia lalu gadang. Batang aia. Awak ka manyubarang. Sobok mamak ko, Pak. Kama tu ko? Ka subarang. Ah, jan mano iyo lah duduak ambo, Pak. Ambo anta ka sabaliak. Tibo di sabaliak, kato ambo ka mamak, "Maupah mamak batenggi di duduak, Mak." Ndak cilako, ndak tele awak lo. Nan urang ko lah bajaso ko awak, awak di siko di subarang ajo ka subarang aia, Pak. Tibo di sabaliak, maupah den batonggok di ateh biduan ko. Kok dak dijongkak ai, Pak. Duk, kalau di kampuang ko duk nakak, dijongkak ai, Pak. Kakak ai, Pak. Tibo di sabaliak aia, aka jawab, "Maupah den batonggok di ateh pungguang engkau." Lai kiro-kiro batua awak tu, Pak. Awak di subarangan urang, awak dibantu urang, tu awak minta upah ka inyo. Lai elok awak tu? Lai patuik tu, Pak? Takah tu lah sumbayang. Cubo tanyo ciek, awak mangko ka sumbayang, takana di ati awak mangko ka sumbayang, sia magiah pangana? Jawab, sia magiah pangana? Allah. Sudah tu awak tagak, talok tagak, sia magiah kudaraik? Allah. Awak rukuak, sia marukuakan? Awak sujuik, sia manyujuikan? Awak ado, sia maadoan? Tu minta upah ka Tuhan. Ndak cilako awak, Pak. Kok jaleh-jaleh kaji ko, Pak? Takana awak pagi, Pak. Apo kalau pagi jago tu kadang-kadang dulu pado urang azan, Pak. Walaupun beko tibo rumah jam 11, jam 12, jam 4.30, insya Allah, lah rutinitas ambo, Pak, tajago ambo, Pak. Sudah lah tajago ambo, kadang-kadang satangah tarang urang azan lai. Baru ambo mandi, baru ambo kaji, baru ambo basolat. Tapi, Pak, kalau ndak takana di awak doh, Pak, sumbayang kalau ndak diagiah dek Tuhan pangana, manga jam 4, Bapak, jam 2, jam 2, Pak, tetap jo indak sumbayang. Mambuek takana sumbayang tu Allah. Mambuek talok tagak tu Allah. Mambuek talok rukuak tu Allah. Atau kok diminta upah ka Tuhan? Ndak pantas, Bapak Ibu. Kalau urang Minang manyabuik itu, ndak baradaik awak tu. Ndak baradaik ko, adaik ko raso pareso. Masa Tuhan lah bajaso, lah magiah awak sabalah, atau awak minta upah Makonyo, sungguh Anda jauh daripada norma yang diinginkan sebenarnya. Tu baa ko, ndak minta pahalo ko. Bukan minta pahalo, bukan minta surga. Pahala dan surga memanglah dijanjikan Allah Taala. Cuma nan salah, dek karano itu awak sumbayang. Itu salah. Pahalo dan surga memang untuak awak, ya, Pak. Tuhan ado gunonyo, ya. Karena surga itu, Tuhan tidak mau surga, itu adalah surga itu memang untuk kita. Pahala untuk kita. Yang salah apa? Yang salah awak baibadah untuak pahalo. Yang salah awak baibadah untuak mancari surga. Itu yang salah, ya, Pak. Itu sajo yang salah, yo. Tu baa ko? Baa andaknyo, solatlah ingin mancari reda Allah. Shalli fardhan subuhi rak'ataini makmuman ada lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sajak kalau di alif sampai ba, Allahu Akbar. Dari alif sampai ra, itu tajatuah di ati awak bahwa awak sumbayang duo rakaat. Itu caro takbir. Nan muqtaranan bi fi'ili tu, nan dikatokan niaik tu, qasdu syai'an muqtaranan bi fi'ili. Nan dikatokan baniaik itu, manyangajo sesuatu, basarato mambuek sesuatu itu. Di tajatuah niaik awak sumbayang di sinan. Shalli. Lah dibaco shalli tadi, tapi dikecekan niaik tibo masuak sumbayang duo rakaat sinan. Allahu Akbar. Dipulang sipaik kapado zat. Akbar sipaik. Allah zat. Pulang sipaik kapado zat. Tingga zat semata-mata. Baru awak sumbayang Allah. Takana anak di Jakarta tu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lah 2 taun anak alun juo bakirim. Iyo, ndak. Corona lah 2 taun. Ndak ado bakirim bagini anak. Nyo tingga di Banduang. Manggaleh sapatu inan. Bangkuruik. Bangkrut maksud tu, ya. Bangkrut. Ndak ado bakirim-kirim. Sadang sumbayang dek imam, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kan ado bakirim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abada alun bakirim. Ah, tu lah Fatihah tu, sumbayang. Begitu ni, tibo-tibo dah begini. Fatihah lah, pindah, pindah, pindah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Dia tu panjang dah sumbayang. Balatiah nak sudah sumbayang, Mak, Mak. Bana balatiah awak lah 2 taun pandemi corona. Anak si Jono tu lo jo pakai gigi ni lo. Si Joko takah tu lo lah kuruih bantuak gini. Dak takana-kana awak tu. Kenapa kau pandai lala ka anak, ka Joko, ka gini, gitu? Masalahnya apa? Masalah, Pak, karano nan dikanai tak ado. Sumbayang tu kan isinyo mangana Allah. Kiro dalam sumbayang tu lah takana Allah dinyo doh. Tu mah kapala awak dah lah. Nyo masalah tu, Pak, fokus awak ndak ado. Tu mah lewat-lewat. Samo jo motor lah. Kama kau dah tentu. Ka Padang indak, preman indak, ka Bono indak, jalan aja. Ah, lah tibo istebah. Ah, tibo pasar ayam. Kama indak, ndak tahu dah. Boleh terus sumbayang. Allahu Akbar. Nan dikana fokus Allah tu ndak tantu. Nyo mangana sasuatu ko kan tantu nyo dah. Kalau ndak tantu, ndak buliah dikana. Allah tu nan tantu di awak namo ese baru tahu. Payah mangana tu, Pak. Sia namo Tuhan awak? Allah. Yakin baru. Bego, nah, sia namo Tuhan awak? Baduo nan jago je. Sia namo Tuhan awak? Ampek jago. Sia Tuhan kito? Baa ndak bisa dikana tu. Kalau nan tantu di awak namo e baru. Itu ndak Tuhan tu, tu namo e tu. Namanya. Apo siko baso iyo namo e, namonyo? Namo e. Namo e, samo baso awak mah. Iyo, dah barang beda, kan baso Piaman, cuma J jo C beda. Kalau Piaman, J, kalau siko C. Siko pakai nyeh lo. Iyo. Mado nyeh siko. Iyo nyeh, ye. Iyo nyo. Yang tantu di awak namonyo sajo baru, Bapak Ibu. Itu mako payah maingek. Cubolah, ko bukti nyata, ko bukti nyata, ko contoh paling sangaik mudah dipahami. Ambo tunjuakan ka ibu namo. Namo. Ambo ni kalua mah galak. Kalau galak awak kalua, urang bingik awak kalua lah. Ambo tunjuakan namo. Namo nan murah dikenal lah. Ah, namo urang rumah ambo tunjuak ka. Urang rumah ambo namonyo Rahmaniati. Sia namo, Ibu? Rahmani. Si Rahma namo, eh? Cubo, Bu, ambo sabuik Rahma. Eh, bisa dek Ibu mangana urang rumah ambo tadi? Bisa dek awak mangana, eh? Sabab namo itu tu, ambo bisa dek Rahma, nampak tu. Ah, beda awak. Ambo ndak namo aja tantu dek Bapak. Jo urang-urang itu tantu dek ambo. Kalau Ibu, apak nan tantu dek Ibu, namo se baru. Itu baru bisa mangana, eh. Model terus sumbayang. Awak tantu namo Tuhan se baru, tu payah mangana, eh. Allah. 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 Kalau sudah sumbayang Fatihah. Assalamualaikum. Macam mulai sumbayang, sampai sudah takana ari, tak ado takana aja. Anu je lah, uak atau tak nak barang kana ari ujan se. Jadi beda, Bapak. Orang yang kenal dengan Allah, mengingat Allah mudah. Kenapa? Nyo tantu dek sifat Allah tu, Pak. Nyo tantu dek fi'il Allah tu, Pak. Sifat Allah, zatnya Allah. Kembali sifat kepada zat, Pak. Nyato yang wujud satu dia, Pak. Bakajinyo, Pak. Dikajinyo sifat 20. Bisa mangana Allah. Kenapa? Tantu sifat, eh. Iko sifat aja tantu, Pak. Apa mangana, eh? Nah, iko dah diharam lagi, Pak. Jadi sifat 20 haram je. Kalau lah haram, sifat 20 tu tantu Tuhan, Pak. Manga Tuhan tu sifat aja tantu, Pak. Sifat aja lah tantu, masa Tuhan aja tantu. Sifat Tuhan tu cak Allah aja. Aku mangko urang dulu-dulu tu jan diremehkan lah kaji tu dulu, yo, pada sangat hebat. Dikajinyo sifat 20, dikajinyo sifat ma'ani nan tujuah, dikajinyo sifat salafiyah dan nafsiyah Allah Ta'ala. Jaleh duduak kambalinyo, Pak. Sahinggonyo duduak paham.